Sisi. Kunjani? Ngiyaphila sisi, kunjani? Ngiyaphila. Ayi usisi uphila ngempela sisi, ithi into yakho. The stage is yours. Kade usicela ukuthi ufuna ukucula, cula ukuthini into yakho. Hi guys, my name is Ivana Mpungose and I'm going to sing a song by Zahara titled Ndiza, and may her soul rest in peace. Oh, alale ngokuthula sisi. Yes. Okay, usashona yini Zahara? Hi, usashona Awuvele guys. umculelele. So I'm just gonna sing her song. Okay. Yeah. All right, please sing. Ndiza, Ndiza, ndizobuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona. Ah, Ndiza, Ndiza, ndizobuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona. Ah, Ndiza, Ndiza, ndizobuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona. Ah, Ndiza, Ndiza, ndizobuya ndikuphathele inhliziyo yami usuyenze msulwa yona. Hayi sikhoze bye. Take 5.